Kipa umin tunin jong US gam a um Jeffrey Lionel Damir kitipa serial killer khat chungchang ana sei kit u hitin, ama hi 21 May 1960 kum a chu ana peng in Milwaukee, Wisconsin kiti US gam a kon ahi. Hiche serial killer pa hi Milwaukee Cannibal ahilou le Milwaukee Monster tin jong akihen ahi. Ama hin 1978 a kon 1991 chan chu mitha gimnei tah ana chelhapi in, agom a hin mi 17 ana thatdoh in ahi. Mi ana tha ho jong chu melse tahtah a atanbong a, achenbong ji a, adeina lai mun mun ho chu alahdoh a, hitia chu gimnei tah le melse tah a chon mithat serial killer khat ana hi in ahi. Chule atha ho jong chu akimkhat loi jong akihon in ana neh in ahi. Police hon ana hehdoh phat uvin amahon jong ana man uvin, a room sung ho chu check ho ana bol uvin ahile, fridge sung in akitan lhasa mihem luchang khat jong ana mudoh un, chule mihem tahsa dangdang ho le lungchang ni jong plastic a kichun ana mudoh kit un, pasal ho private part ni jong ana jaovin ahi. Ama lupna koma jong lugu nga ana mudoh kit un, chule a almirah drawer sung in camera khat ana mudoh un, amahon jong avet u le mi atha ho lim ana kapdoh ho chu ana koijin, atha ho suhmang na ding acid hattah 200 liter jong ana um in, hiche seh jong chu hilouvin bathtub sunga jong acid na ana suhmang got mi thum tahsa acid in anechai didi jong ana mudoh un ahi. Amitha dan le aumchan akhanchan ahepha jousen kichatna sangtah ana neijun, kidang jong ana sethei lheh jeng un ahi. Jail a aumpi ho jeng in jong ana kicha thei uvin, ana chalo dan ho chu alung u jong ana hang lheh jeng un ahi. Hitichun Jeffrey kitipa hi jail a aumpi hon jong amitha dan ho le abol dan ho chu ana deilou u, ana punat jeh u chun jail a aumkhompi ho khat in ana that in ahi. Hiche serial killer Jeffrey Lionel Damir kitipa hin i ahung ti le mi ahin tha pat a, chule ahinkho ho mi ahin tha pat dan ho chomchan ihet thei be na diuvin ana seiju hite. Jeffrey hi 21 May 1960 kum a chun Wisconsin, USA in ana peng in, Lionel Herbert Damir kitipa chapa ni lah a khat ahi. Anu min hi Joyce Annette Damir ahin, David Damir kiti anaopa jong aumin, Jeffrey hin nao ana neija chun akipah in aman jong anao min gei chu ana sah in, David Damir tin ana sah in ahi. Jeffrey pa hi analytical chemist research scientist khat ahin, in a jong aum man ji pon ahi. Anu hi hypochondriac kiti depression natna nei khat ana hin, Jeffrey ana vop laija chun prescription drug ho jong tampi ana nen ahi. Hitichun Jeffrey te insung hi boina neocha cha ho ana um jing in, anu apa kah a boina ho kitomona aum jing laitah in, kum 4 ho ahin phah ahin, double hernia natna jeh in surgery ana bol un, hiche ana bol nau a chun kho ahet louna dinga lou ana manchah ho drug ho jeh a chun surgery ahin jo uvin, Jeffrey chu ahin dan aumchan ho chu ana jat chom in ahi. Chapang cha ahi vang a chun achang in aum um nan akingai lele jin, imacha jong asei ji pon, hitichun kikhelna khat chu Jeffrey chun ana nei jin ahi. Nikho phabep jouvin a insung uva chun anam khat hi aum e tin, Jeffrey pa hin insung ho chu ana ven ahile, saju athisa khat chu ahin mudoh tan ahi. Hiche saju athisa chunga chun Jeffrey chun lunglutna ahin nei pan in, alung ahin gel pan tan ahi. Achapa umchan ho le alunglut dan ho chu apa jong chun ana ven, ama jong chemistry langa research khat ana hi jeh chun, kachapa jong hi science langa hi lunglutna hinte tin ana gel in, ana kipah lheh jeng in ahi. Aman jong hitichun achapa masanga chun aman jong saju chu ana semkeh, ana atphel in, achapa chu avetsah in, hiche hi a brain, hiche hi a heart, tin ana seipeh in ahi. Apacha lhon in bazar dunga ache lhon ahilouleh mun dang dang hoa ache apot ji lhon teng lampi hoa sa athisa amu uleh, ina ahin choi ji lhon in, apa chun achapa Jeffrey chu ana vetsah jin, hitichun ani lhon in experiment jat chom chom ana bol ji lhon in ahi. Apa lunggel chu kachapa hin science lang hi ahet nom a lunglut ahinte, kei sanga ahetna ho akibelapna dingin tin ana hil ji a, ana bolpi ji ahin, hinlah Jeffrey lunglutna chu ahilou lang aphalou lang joh ana hi in ahi. Sa ho aki-at gin, akisem dan, asung ho umdan ho chu amu tengleh ama chu ana kipah ji in ahi. A school kai in a jong hi koima toh jong ana kigop ji pon, min jong ana houpi behseh ji pouvin ahi. Ama hi pao jong ana pao ji pon, mi tobang lou, kichatna ho ana nei ji ho jeh hin jong mi ho chun ana dai ji uvin, a eng eng in ana hou jiuvin ahi. Jeffrey hin a in mun uva ganhing ho hi ana man khom jin, bottle sunga akoi khom in school a a teacher ho chu ana pen ahi. Athilbol ho chu a teacher ho jong chun ana lungkham uvin, hinlah chapang ahi jeh a abol hinte tin serious tah in vang ana la pouvin ahi. Phat chomkhat jouvin a um masat nauva kona chun ahin kichon un, Ohio Bath Township kitina mun a hin aum tauvin ahi. Hitichun phat le ni ahung chal jing in ahileh ama jong ahung pilhing deu deu tan ahi. Ama jong Rivers High School kiti school a chun ahin kai tan, nikhat hi apa kom a chun skeleton ho hi ipi ti agu le le aladoh jiu ham tin ana dong tan ahileh, apan jong acid ho kimangcha a kibol ji ahi tin, abol ding dan process ho chu ana seipeh in ahi. Jeffrey hi apa toh aha kivop vang uvin, anu toh hin ana ha umkhom pouvin ana hi. Hiche ho phat lai jeh hin jong anu le pa kikah a hin kitomona insung a dinga chun asang cheh cheh jeng in ahi. A high school life a hin loi le gol ana neilou, koiman ana kigoppi nomlou jeh a hin jong Jeffrey hi alunggel ana nom ji pon, aman jong aloi umna ding tin school ho a chun acting jat jat ana bol in, hinlah a acting bol lah min avetna anuisat tilou chun koiman ana kinaipi chom pon, ana kivoppi deh pouvin ana hi. A teacher ho chun Jeffrey chu lekha lang in alunglut in, discipline ho ahen umchan ji, mi ja ji jong athem e tin ana pahcha lheh un ahi. School lab ho a practical ho jong chu in a hin bol inge tin, ganhing athisa ho chu ana thum ji in, aman jong hitichun athum ho chu, amahon jong athum ho chu ana phalpeh un, Jeffrey in jong a room sung a chun sa ho chu ana semkeh, ana atkeh in akipah lheh jing ji in ahi. Anu le apa kikah a jong kihetthem louna ho asang cheh cheh jing phat a chun, amani jong achom chom a um ding, kikhen ding ati lhon tan ahi. Hiche ho a kon hin Jeffrey hinkho jong ahin kikhel pan in, kum 14 vel ho a kon a hin ju ho ahin don pan tan, a classmate ho jong chun ipi ham nadon, ipi ham nabol tin ana dong un ahileh, aman jong kalou ahi bouve, kalunggel nopna ding le kakicholdona dinga kadon ji ahi, kei dinga medicine poimo tah khat ahi tin ana donbut ji in ahi. 1978 kum a chun graduate ana chai jin anu le apa kikhenna divorce lekha jong chu ana mun ahi. Apa jong chu mun danga chomkhat kapotdoh ding ahi ana tin, in dalhan mun chom in ana potdoh tan ahi. Anu hin Jeffrey jong chu ana puigot ahin, hinlah Jeffrey chun anu thusei chu ana ngaipon ahileh anu chu Jeffrey chunga chun ana lunghang in amani in jong ana dalha tauvin ahi. A inkote jousen adalha gam phat uva chun ama jong achangseh ahitan, adeidei jin aumtan ahi. Hitichun exercise ho abolin, apa gari car chu atol in, jan ahung hi tengle ju adon in, ahinkho chu noptah in ana khosa tan ahi. Nikhat hi lamlen khat na hin pasal khat hi amun, aman jong hichepa chu niseh in avesui pan tan ahi. Ajonan aman jong tha ding, mat ding tin lamlen a chun akisel in angah tan ahileh hichepa chu Hiche nikho a kon chun lamlen a chun ahung nung hung kit tapon ana hi. Kum chomkhat jouvin car a chun ahung kit tan ahile, pasal khat Stephen kitipa hin gari chu ahin kham in, aman jong Ohio Township a rock concert um ding ahin, laimun chan chu neijaosah in tin ana seijin ahile, Jeffrey jong chun kipah tah in ana welcome in, amani jong car a chun ahung khom lhon tan ahi. Jeffrey in jong concert iche masang in ka in uva kibang pa hite, chule coffee ho jong don hitin, ka in u jong nahetna ding tin ana seijin ahile, Stephen jong chun ana noppeh in ahi. Jeffrey in jong rum chu ahin ladoh in, adon un ahile, Jeffrey chu aumdan ana jatchom tan ahi. Apasal kibahpi chung nasanna jong melsetah a ahung chalo phat a chun Stephen jong chu ana lunghang in ahile, ipi nabol ham, pasal le pasal chunga ipi ham nabol tin ana seijin ahile, aman jong lunghang in katot ahi bouve tin ana jol lungdam kit in ahi. Hinlah ana dalhah go in ana pot gon ahile, ana kham in adalhah ding chu ana gel le alungnop mo lheh jeng in ahi. Stephen chu kham thei chan akham in, hinlah ache got teitei phat a chun aman jong exercise bolna ho khat chu ana lan, alu chu ana khetpeh in, alol chu ana mehpeh kit in ana that pai ngal tan ahi. Amasapen a mi atha ana hi jeh chun ama jong akichan, bol masat ding bol nunung ding ana hetapon, achainan aman jong a room sung mun khat na chun ana sel in ahi. Jan ahung sot phat in aman jong ahin ladoh in, a room sung in atan bong in, atan lhah ho chu plastic in akhum in, car in ahung pon ahile, lampi a chun police ho ana um un ahi. Police ho jong chun ipi dinga hibanga jukham a gari natol ham tin ana seijun, hinlah a gari chu check vang ana bol pouvin, athil hin poh chu ana dong un ahile, Jeffrey in jong in a thil nen ho, thil phalou ho ahi bouve tin ana seijin ahile, police ho jong chun ahin nungsol tauvin ahi. Police hon ahin nungsol phat uva chun Jeffrey in jong Stephen tahsa chu acid solution mangchan ana sumang in, hiche atui ho chu latrine in ana sunglut in, acid a mang theilou agu ho chu sehchah in ana khen bongbong in, a inkom uva chun ana vuijin ahi. Ana phondohna a chun Stephen chu kakoma um bangin kagel in kalung among e tin jong ana seijin ahi. Nikhat hi school akainau a National Honor Society kiti function na hin group photo khat hi ana kikap un ahile, ama jong lim kikapna a chun ana jaosah nom pouvin, hinlah ama jong aguh in lim kikapna a chun ana jaovin akipah lheh jengin ahi. Magazine a kalim jao ding tin, hinlah magazine chu ahung doh tan, aman jong avet le ama chu remove ana bol uvin, ama lim umna chu asumang un ajao tapon ahile alungnom mo lheh jeng tan ahi. Apa Lionel jong chun jitha khat ahung kipui tan ahi. A invel ho chu avet le anen ho chu athang lha jengin, anam jong ase lheh jeng tan ahi. Ama lunggel a chun anu ho toh ana umkhom diu ati ahin, alunggel bang ana hitapon ahi. Apan jong graduate chai ahitah jeh chun aban adingin admission ana bolpeh kit in ahi. Hinlah amavang asun ajan a ju don na kham jing jeng ahi phat a chun a result ho chu ahoimo lheh jengin ahi. A mark ho ahoimo val jeh a chun university a konin ahin nodoh tauvin ahi. Apan jong US Army in ana khum kit in ahile, US Army Specialist Medical langin natohna ana mun ahi. Aman jong join ana bol in, training ho ahin bol in ahile, mi chu iti khohelouva koi ding ham, ipi lou ho kimangcha ji ham, chule adang dang ho tampi training sung a chun ahin hegam tan ana hi. Aman jong hiche lou ho chu mangchan, aloi mi ni chu khohet louna ding lou chu ana mangcha in, rape ana bol in ahi. Chomkhat jou, Jeffrey chu West Germany in war combat a dingin posting ana chen ahi. Hinlah ju aha don jeh le mi toh akibah louna ho chu ahin hedoh phat uvin, ana tohna a kon haina discharge order ana mun, a in gei akilena ding flight ticket ho jong ana peuvin, hiche ho ahet phat a chun Jeffrey chu alunggim tan, apa het ding jong chu akicha lheh jengin ahi. Ama jong in kile louvin Florida lang joh in ahung in, in bhara a aumin, dukan khat ahin sum lo in apang kit tan ahi. Dukan a asum lo ho chu aju donna in ana mangchai jin ahile, a in umna bhara jeng jong ana pe jou tapon ahi. Achainan aman jong apa ahetsah in, apa kom a chun ana sei tan, apa kom a chun ahung kinungle kit tan ahi. Ju aha don val jeh chun, apan jong Wisconsin na um api kom a um dingin ana thah in, aju don ho aumchan ho chu akikhelna ding tin jong api kom a chun ana seijin ahi. Api hi Pathen hemi ahi jeh chun aman jong Jeffrey chu houin in ana pui jin, Jeffrey jong chun api chu alungset in asei ho chu ana ngaipeh jin ahi. Chomkhat sungse chu Jeffrey jong chu athil phalou bol ho chu ana phadom in, hitichun natohna khat jong ana mu kit in ahi. Ajeh chu army a jong medical langa service neisa ana hi jeh chun, bailam tah a blood plasma clinic a natohna chu ana mun ana hi. Natoh chu ahin pan tan ahile, thisan ho chu ahin mu kit phat a chun, masanga ahinkho chu ahung nung hung kit tan ahi. Nikhat hi adamlou ho thisan ana chop in, aman jong avalset in achopdoh in, thisan chu mun chom khat in ana kiseldoh in ahi. In a ahung kinung choi jin, aman jong test bol ding tin thisan chu ana don in ahi. Hinlah athudoh nauva chun, kadon a chun ken jong kathoh jou pon, atuina ho kahe pon, aban vang kabol tapoi, bol ding jong kanunggel kit tapoi tin ana seijin ahi. 8 August 1982, Wisconsin na hin mela khat ana um in, hiche mipi lah a chun avan ho abon in ana sut in, akeuvin ana um in ahile, police hon jong ana man uvin, $50 ana leusah un, chukit le a clinic jaona a jong chun ahin deldoh kit tauvin ana hi. Ama jong chocolate factory khat na hin mixer in apang kit in, bol lou ding tamtah jong hi ana boldoh kit in ahi. Pharmacy khat na hin sleeping pill imutna lou jong ana chon, jan duty kahi jeh in ka imu thei ji pon, hiche jeh a chun kane got ahi tin ajou ana seijin ahi. Hiche lou acho ho chu aman jong party kibol na ho mun a hin ahin choi jin, don ding ho theitui ho lah a chun mi hetlou kah in alha lut in, adon teng uleh khohelouva um ho chunga chun khansetna ana bol jin ahi. Achaichainan bar nei hon jong ahin mandoh kit un, bar jousen ama hung lut ding chu ana khampeh kit tauvin ahi. Bar ho a lah lut thei talou, aphalpeh lou ahi phat a chun aman jong nidanga ana kihetpi pasal khat hi hotel a kimupi ding a chun ana kouvin ahi. Amani jong ana kimuto uvin, jana jong ju ho adon khom lhon in ahile, jingkah in aloipa chu akam in thisan ana pot in, ana thiden tan ahi. Hinlah Jeffrey in hiche hi kei tha ahipoi tin ana seijin, midang katha ho, katha dan abon in kahesoh keijin, hinlah hiche kaloipa Tommy katha hi kahepoi tin adohnauva chun ana seijin ahi. Chule aman jong aloipa Tommy chu bag khat in aheng lut in, amasapen a ana thapa bangbang a chun aman jong in a ahin kipoh lut kit in, acid solution ho mangchan amasapa bang a chun ana bol kit in ahi. Hinlah alu vang hi achom in ana koidoh in, adangse chu pungkah ani lang lut in ana boipi in, alu chu koisot ding ana tin, aman jong chemical jat khat lah ahin ana koijin ahile, ana sukeh khan ahile, alunggel chu ana pilhing tapon ahi. Lhakhat jouvin James kiti pasal khat jong hi $50 kapeh ding nahi, lim neikapsah in, kei hi modeler kahi, tin ana jol lha kit in, aumna apinu in a chun ahin pui kit tan ahi. Asei bang a chun aman jong James chu $50 chu apen, atheitui don ding lah a chun drug alhah in, khohelouva aum phat in ana that kit tan ahi. Hitichun amasa abol ngai ma bang a chun atahsa ho chu atan bong bong in acid a chun ana sumang in, acid in ajo lou ho le agu ho chu akhen bong bong kit in, in vel a chun ana vui jin ahi. Ama jouva hin jong Richard kiti pa jong hi photo kap ing katin, sum jong kapeh ding nahi tin amasapa bang a chun ana bol kit tan ahi. 23 April ni a hin jong Ronald kiti pasal khat hi agari phat lou jeh a chun lamlen kom a chun ana ding in ahile, aman jong aga nai lut in, ka in uva hung in lang cha ho hin don va in, nalel ding ahitai tin ana jol in, hitichun drug ho ana pen, hinla adei angai ana bol got lai tah a chun apinu ahung vailhung in, apinu jeh in ana sohchan ahi, hinla lou Ronald chun ana don man ahi tah jeh chun hospital in ana pui uvin, hinla Ronald in jong police ho kom in ana complain in ahi. Hinla Jeffrey chu thudohna ho police hon ana nei uvin ahile, police ho kom a chun chingthei chan ana donbut in ahile, police ho jong chun ana tahsan uvin, imacha ana seibe tapouvin ahi. Hiche nini jouva hin jong pasal chapang kum 13 khat jong hi amasa abol bang bang a chun lim kap ing katin, sum jong kapeh ding ahi tin ana lhem lha kit in ahi. Hiche chapang pa jong chu lou kham pumpum a chun nana in ahung jamdoh in, hitichun thilsoh jeh a chun police hon ana man kit un, court case in ana kai jin ahi. Aman jong apa kom a chun kaloi ho ahi bouve, lim kakap got ahi bouve tin ajou chu ana seijin ahile, apan jong achapa sei chu ana tahsan in, aman jong ukil khat ana kihoupi in, hitichun court case chu ana chelhauvin ahi. Hinla hiche court case achelha laitah uva chun model pasal khat jong ana that kit in ahi. Hiche amithapa Anthony kitipa chu alu le a private part chu achom in ana koidoh in box sung khat in ana koijin ahi. 23 May 1989 kum a chun jail chet chu hilou kum 5 sung um ding sex offender kiti a chun register ana bol un, House of Correction Center a um dingin order ana pot in ahi. Hinla kum 1 ahung um in parole in ahung potdoh kit tan ana hi. Api kom aum jouvin 14 May 1990 kum ahin 924 North 25 Street, apartment 213 Oxford apartment mun ahin ahung kichonlut kit tan ahi. Masanga ana tha ho box a ana koi ho jong chu apartment a chun ahin kipohlut in ahi. Apartment aumna a chun amasapen dingin Raymond Smith kum 32 a upa prostitute khat jong hi ana that kit in ahi. Hinla Jeffrey hin amithapa lim chu camera in ana kapdoh in ahi. Hiche ho joh a chun pasal khat jong hi tha dingin a room in ahin pui kit in, hinla atha gotpa don dinga drug ahel chu ama joh in ana kidon khah jeh in, ama joh chu khehelouvin ana umlo tan ahi. Hichepa vang hi alim amel ho amin ho ana selpeh un, ana seidoh pouvin ahi. Hichepa hin asum ho le apung ho ana gun, ana jamang tan ahi. Ama joh a chun June 1990 kum a chun Edward Smith, 27 year khat jong ana that kit in, lha 3 jouvin Chicago a kon kum 22 Ernest Miller kitipa jong chu ana that kit in ahi. 24 September ni ahin jong kum 22 David Thomas jong chu ana that kit in, atha ho sese chu abon uvin alim ana kapdoh soh keijin ahi. February 1991 kum ahin jong kum 17 a chapang khat jong Curtis kitipa jong hi bus kingana khat na ana that kit in, kum 19 a chapang 7 April ni a chun Errol Lindsay kitipa jong ana that kit in ahi. Apartment a aumkhompi numei khat hin jong, ipi dinga na room sung hi hibanga namse ham tin ana dong in ahile, aman jong ka fridge hi asen, hon dinga kakoi vohsa ho hi hinte anam nahet u chu tin chingthei tah chan ana donbut kit in ahi. Hinlah ani ni in a room sung chu anam ahung hat cheh cheh tan, akoma asei u le la adon lou phat a chun amahon jong apartment neipa sopa Princeville kom a chun complain ana bol un ahi. Manager pa jong chun tuban teng le hiche tobang complain ahung um kit na ahile, aban a um kit thei lou ding ahitai tin ana seijin warning ana pen ahi. Chomkhat jouvin Tony kiti apao thei lou khat toh ahung kihe kit lhon tan, aman jong drill khat alan, alu chu drill a chun ana vu vang in ana that tan ahi. Atha jouvin a heart chu ana nen ahi. 26 May 1991 kum ahin jong, kum 14 a chapang Lao a kon Konirak kitipa chu drug ana donsah in, a room sung in ana puilut in, adei angaichat ho chapangpa chunga chun ana chelhahpi in ahi. Chapangpa jong chun kho neo khat khat ahet phat a chun aven ahile Tony thilong chu ahin mudoh tan ahi. Hiche phat chun ama jong Jeffrey imut kah a chun drug le lou kham pumpum a chun ol ol in ahin jamdoh tan ahile, apartment a um numei khat in jong ana galmu in ahi. Amahon jong Konirak chu akeuva hung jamdoh ahi jeh u chun, van ho ana vansah un, thudoh ho ana neijun ahile imacha ana seithei pon. Hiche phat a chun police ho kom a ana seijun, police mi ni ahung uvin. Hiche laitah a chun Jeffrey jong chu ahung in, kaloi ho ahi, kei toh ju ho kadon khom u ahi. Kakinah jeh uva hung jamdoh ahi bouve, ken kipuilut tange tin ajou chu ana sei kit in ahi. Hinlah nupinu chun ana gingmo in asei chu ana tahsan pon, police ho kom a chun chapangpa hi alu jong hi akisuhkhah na aum e tin ana seijun ahile, Jeffrey jong chun ajukham jeh a kisep lhuh a kisukha ahi, ken phaten kivetkol tange, thil umdan ho hi kajah jong achaleu tai tin ana seijin ahi. Hinlah nupinu chun ana ha seival jeh chun police ho jong chun Jeffrey umna chan chu ana jui uvin, amahon jong Jeffrey chu a in in ana pui uvin ahile, Jeffrey in jong insunga chun lim chu agaladoh in, imalou ho aneh masanga Konirak lim ana kap chu avetsah un ahile, police ho jong chun ana tahsan uvin, ana dalha tauvin ahi. Hitichun police hon jong ana dalha phat uvin, aman jong drill agalan, alu chu ana vuvang peh in ana thatdoh pai ngal tan ahi. Jeffrey toh kihe mi khat jong hi ahung kiholmo kit tan, ajouva nupinu jong chun police ho komin ana seijin ahile, police ho chun ana tahsan pouvin ahi. Jeffrey hi hoitah in dong uvin, a room sunga hi ipi ham khat vang aguh in abol aum e tin ana seijin, hinlah police ho chun nupinu Glenda thusei chu nahsah in ana nei pouvin, ana donji pouvin ahi. Hiche ho jouva chun Matt Turner kiti kum 20, Jeremiah kiti kum 23, Oliver Lacy kum 24, Joseph kiti kum 25, amaho chengse chu nikho phabep sungin ana that kit in ahi. 22 July 1991 ni hi ama dinga jong achaini chu ahung lhung tan ahi. Kum 32 a upa Tracy Edward kitipa hi ajouvin ana lhem kit in, aman jong amasa ho bang a chun ana bol got kit le Tracy chun a room sung, a insung chu namse ana sa val jeh chun imacha ana ne pon ahi. Jeffrey in jong Tracy chu akhut ho ahen peh in, chule thilha film ho avel avel in ana vetpin ahi. Hinla chomkhat jouvin Tracy Edward jong nana in ahung jamdoh in ahile, police ho hung toh ana kitoh khan, aman jong thil umdan ho chu ana seijin ahile, Jeffrey in jong police ho kom a chun ajou aseijin ahi. Hinla police teni jong chun Jeffrey room sung chu check ana bol un ahile, atah a mithat ahi chu ana mandoh un, lim photo mi atha ho lim heart, mi luchang chule pasal ho private part ni chule thil dang dang tampi a room sunga chun ana mudoh un ahi. Hitichun jail in ana koijun police hon jong thudohna ho ana neijun ahile aman jong abula kipat achaina gei aban nei chan ana seijin ahi. Apa hin court a chun kachapa hi lunggel pilhing lou ahi tin test report ho pe ding tin jat jat in ana seijin hinle Jeffrey in vang apa sei ho chu khatcha ana noppeh pon, kei kahing nom tapoi, kei hi angol kahipoi tin ana seijin ahi. Court in jong adam sunga jail sunga natong ding tin thutanna ana neikhum un ahi. Jeffrey hi jail a aumna sunga chun ana pengthah in Bible ho ana kichoh in houin jong ana kai jin ahi. Hinla nikhat hi pasal khat in houin kaija ahungna ahin attack ana bol in, nang tabang in ka Pathen u nahung hou got ham, nachon nakhan kihet louva ka houin sung uva nahung tin attack ana bol in, hinla doctor gangchel in ana puijun ahile ana sohcha in ahi. Hinla ani channa attack ana bol kit un ahi. Jeffrey in mi ana tha ho lah a chun mi vom ho Negro atam jeh chun jail sunga ana umsa Negro ho khat in jong Jeffrey chu tha ding tin chance ana hol jing in, aman jong nikhat hi security ho beikah in aman jong Jeffrey chu ana that tan ahi. Jeffrey chu ana tha a chun ana kile thuh pon, imacha jong ana bol pon ahi. Hitichun pasal ngen mi 17 jen ana that Jeffrey Dahmer kitipa chungchang in seinau chu chan a chun ana chai u hitin, seikhel aum jongle kingaidam u hitin, aban next video hung kit kahsen i umnau mun cheh in ibonchauvin mangpha.